mite. Halleluiah. Kei hong um mite, kei bawlnate sangin a lianzaw a bawl ding hi. Johan a lian 12 sungah kei hong um mite, kei mahmah bangin ah kei kong itna lungdamna thu na genkhia un. Leitung mong dongah na genkhia un. Note tungah Kha Siangtho hong tung ding a, tua Kha Siangtho vangliatna tawh bangci ei ta? Jerusalem. Halleluiah. Judah gam, Samaria gam, leitung mong dongin ka teci nei un ang ci ngiat hi. Amen. Tu pen Jesu a neite tungah Pasian hong vaikhak hi. Topa Jesu a neite tua lainatna nei a, tua itna nei a, i vei ding Topan hong deih hi. Tua lainatna tawh a nungta ngiat ding Topan hong deih hi. Amen. Halleluiah. Tua manin i Jerusalem i Topan hong puahsak masa nuam hi. I nu i pa i pianthak nai uh leh i nu i pa in ah i khuk zang ngiat. Amen. Inn lam a om zong, US a om zong, koikoi a om zong, i nu i pa pen phawk ngiat ding, thu ngetsak ngiat ding, vei ngiat ding, laina ngiat ding. Tua pen i Jerusalem masa pen hi. Halleluiah. I innkuan sungah i zite hi uh leh i pasalte, i tate vei ngiat ding hi hang. Tun kei pen ka lungsim sungah, Kawlte kiangah na sem, mission semin a hianga tua Kawlte tungah sep kawmkawmah ka vei leh ka lungsimah a tawng pana ka pulak theih loh ka sep deh pen a hiam cih leh taten gupna a ngah takpi mah diam? Amen. Oh, gupna thu. Tua nung sung zong, tacen camp sung zong, tacen camp bawl in ah, tua sungah zong khangnote deihtaka hihsak in. Cihnopna, en gupna thu gengen in ah zang zawzen. Ai innkuan sungah piangthakna om nai kei leh tunin Topan tua a vei ding eite hong deih hi. Amen. Halleluiah. Tuate a ding thu ngetsak ni. Tuate haksatna, a haksat leh zong huh ni, itna lakkhia ni. Amen. Halleluiah. Inn lamah bel itna kilak zo lo e, tu laitak lian pen. Kihopih ngam lo. Leitawi zong a kingah lo. Siang gen leh. A hiang no hih US a ten tua ciangciang no a ding hamsa lo. Halleluiah. Amen. Hamsa pitaka sem thei cihnopna maw? Hamsa lo om kei. A hiang hamsa pitaka na kisem thei. Pasian hih munah hong koih. Hih din munah Topan hong koih. Innkuanpihte i vei hiam? I laina kha hiam? Topan tua a laina thei, a vei thei ding thupha hong pia ta hen. I innkuan sung hong nuam leh i veng i paam hong nuam, i pawlpi hong nuam. Halleluiah. I gam hong nuam ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua manin tuni-in ah Pasian in ah eite hong lainat bangin ah tua lainatna i en zong i innkuan sungah, i minam sungah, i gam sungah, leitung bupah tua a zelsak dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Pawlpi kong pai ciangin tha ngah mahmah hi. Halleluiah. Sia Thawng Kim in ah ni nga ni a nong nekpih in ah, breakfast nekpih in ah, biakinn paipih in ah, vel in ah, pawlpi pen ahi dan pen ka deih bang lian in ah, pawlpite outreach hong hi leng ut si nge ci nge. Ka pulak ngam lo hang a pulak khia kai ta ve. Ngeungeu na ka deih bang lian. Keu bang bel hih songbox a tunga te khat le nih khawng a nei lingleng e. Tua ta nuamsa mahmah e. Tua hi double hi zawzen. A nuai a khat om lailai, a mai a nih om lailai. Pulpit tung kai in ah en en in ah, mei khawng en en in ah, ahi khawng en en in ah. Nuite nop ci lo si e. Lungdam lua hi. Topa hong tonpihna maw? Amen. Nuamtaka Topa phat ziahziah. Keu songbox nih a ging zong nuamsa mahmah. Tua kana nuam zaw lai hi pen. Halleluiah. Tua pen lunggulh lua in ah, Sia Thawng Kim peuh ngen in hong huh le hoih dih viau ci, lungsim sung om om in ah, a hiang la ngen ngam lo e. Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tua lainatna maw, tuni-in ah Pasian in ah hong neisak henla, innkuan kim mimal kim tungah Kha Siangtho na hong sem ngiat ta hen. Tua tungtawn in ah pawlpi tawm, pawlpi bang hang lak nuam kei hiam cih leh, Pasian in ah eimah teng mah nong piak uh thupha teng mah, meltheih u le nau a kuamah peuh, Mangkangte sum maw, gamdangte sum, mivom mikangte huhna pa kilkel lo a, biakinnpi Topa in hong lamsak hi. Amen. Halleluiah. A ngen lo hi lo, a ngah lo. A ngah lo hi lo, Pasian phal lo. Amen. Ei thu mi teng zangtang hial hi. Lamdang ka sak pen maw. Tua Virginia lawm khat nei in, tu khiang ka pai leh biakinn in hong huh lo. A yang a sum bel hong pia, 2000 hiam a khat hong pia. A biakinn in ka nget hong pia lo hi se ve. O Topa, nang phalna om lo pen baih kei mawk ei, a ci lian in ah. A yang Topa in ah, tua siapa in ah hong meihsan mah bang, kum 3 sung lamdang taka building pi hi that thum Topa in hong zawhpih. Amen. Halleluiah. Ka hausate un ah, SCN ka tai uh leh bang ci hiam cih leh, kei pen tua lai-ah foundation a kipat a kipan buk no khat lamin tua sung giak pah hi lian. Phuh bang lian. Kikhop la kul lo ei ciang maw. Bilami khong lei leng a kigu pahpah ei ciang a, sik khong sing khong kigu pahpah ei ciang a, buk tau khat lamin ah tua lai-ah tua naupang kepte khat samin ah, a leh cia samin, kei pen phungbuh bang leng tua lai giak lian, tua bilamite kawm lakah khu phangphang zuze. Pasian hehpihna tawh kizo peuhmah in ah, kum 3 sung tua lai-ah giak zel in ah, tua tawh Topa in ah hong lampih, hong zawhpih hi. Amen. Sum ka neih uh a pen teng 20 tawh kipan Topa in lamdang takin na hong sem hi. Tua gen to leng tuni sun i hun bei dei tak ciangin ah, tua i min ah Topa in ah that thum hong lamsak in ah, a laizang a kikhawm, a nuai nungah pen an nekna tuate a tuamtuam, naupangte, khangnote kimawl theih nang ci-in ah table tennis khat len tua tawh kimawl ziahziah uh cih dan maw. In a tungnung pen ah tun ko om in ah, tun hih pen Suhtawngpi Attendo House of Prayer Church in ah hih mun ah om hi ung cih pen, tua pen nangmah a kuamahte peuh nong kihelna uh, nong pauanna uh na mit mahmah mu un ci-a tuni a lungdam lua hong lak nuam hi ing ei. Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Hong lak to lai uh le lawm, nasepnate maw. Hih pen Child Development Center ci-in ah orphanage mun tawh sepna hi in ah, naupangte pen Kachin, Kaya, Shan, tuate Zomi zong pha maw. Hi in ah hihte pen a minam sung uah ni khat ni tak ciang a sem ngiat ding, Topa mizat ding missionary amau minam sungah tua dinga a train hi ung ei. Halleluiah. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuate hia bel a sem teng maw. Hia takah Naga pana hong pai siamah nih tawh, tu hia khat pen ka puno Pu Cin tawh ka manu hi ei, laizang a maw. Lungdam ei. Amen. Tuate hia hih pen banga hun du pen Mohsumahte kenga gupna thugenna maw. Biakinn kim tengah kum 60 val nupite kaikhawm in ah minsen la in ah, amau kha khat khat vei sam in ah, antang khawng sathau khawng cih dan pia in ah gupna thu ngen ngiat. Tua sem in ah mihing 15 kim sam in ah sepna hi. Hih pen tua biakinn kimah mun khat, Thamalungah mun khat, tuate Chauhsekhonah mun khat, mun thumah hi in ah 40 kim pha mi pen maw. Hi in ah Pasian in ah tua ministry khat, nupi kum 60 cing khinsate, meigongte kiangah gupna thungenna a nei ciatciat hi in ah, kha khat ah khat vei mun khat ah ka hih uh ciangah kal thum bei ziau e, kal thum bei ziau. Hi in ah kal khat ah khat vei tang suak maw. Tua hi in ah hih nasepna sungah zong hong pianthak nadingah thungetna hong phawksak un. Kitangsam, antang sathau kipia den ahih manin ah piak om den ahih manin ah hih ministry ah zong pau a nuamte, thupha, khaici i tuh leh i tuh bangah Topa in ngahsak hi. Halleluiah. Tuni in ah ankam ci na tuh leh ankam teng pau a, ankam ahi lo i deih nahtang hong kingah lo hi. Vaimim i tuh leh kawlmim kingah tuan lo hi. I deih bangbang i tuh takteh tua i tuhna tungtawn bangin ah i khaici tuh bangin Topa in hong posak thupha hong pia Pasian hi. Amen. Hih pen Sunday School nasepna in ah, tua, bangci dih a, cucaw munte ah Pasian thu genna le Sunday School, Pasian thu pattahna kinei ngiat in ah, hih munah zong piakkhiatna a hunhun in ah maw, kinei in ah, tua bangin ah na a sem hi ung. Ka siamahte ni uh maw. A laizangah siamahte ni. Pai lai lo. Hih pen medical mission maw. Ina, tua naupangte nu le pate mah kiangah pai in ah, bangci le a heavy lo lo, lutang na cih neng, sungpai neng cih dan, ahih kei leh hih zunkhum sikhum khawng tehsak in ah zatui, a tawntungah i piak zawh loh hang maw, tawm ahi, tawmta pia cih bang. Ina, kha thumte khat vei cih dan. Budget kinei mel lo ahih manin ah, kha sim bang pai zo leng thi tui mu om leh a hoih ding in ah, kha thum khat vei, kha guk khat vei cih bang dan in ah, hih medical mission zong a sem hi ung cih leh, hih revival service maw kha, tacian camp maw, tacian sungah ka neihna uh hi. Hih pen Pasian in hong piak ministry khat hi in ah, ka nupa un ah, hih cowpearl maw taw, zani mawngnan, tentan pia in ah, tentan a tawm pen ni thum pan ni nga pia in ah, Pasian in budget hong piak le hong piak dan a hotel ah a full a omsak, tua takteh tentan a nek dawn a vek a kisik in ah teng 70 bang bei maw. Ina, tua bang a hih Elim Ministry panin ah sponsor ka ngah uh ciangin ah tua bang a sem in ah, tun nih vei bawl khin in ah nupa kop 30 bang pen lungdam mahmah in ah khitui naptui tawh innkuan nuam suak uh hi. Halleluiah. I Topa minthanna ngah ta hen. Tua ding zong lunggulh pian a ka nupa uh a visa ka ten leh Topa in lemsa nai lo hiam, lawmnu pen visa hong piaksak lo ahih ciang a, tua teng tawh hong paikhawm thei lo hi ung cih pen gen nuam ing ei, lungdam ei. Ina, hih pen Nipi ni ka kikhopna uh maw. Ina, hih pen khangnote maw, kikhopna. Lungdam ei. Halleluiah. Tua teng nasepna tawh kisai gen nuam. Oh, tua sia mah a masa pen a omte hong suak hia? Hih naseppih teng maw, sia mah teng hi ei. Ina, khat pen Sia Cin Note nupa, Sia Piangte nupa, tua takteh Sia U Wan Nai Kawlte maw, hong piangthak, U Wan Naite nupa, tuate Lai Siangtho sangkah kawma a sem Siamah Nem Boih, amah pen Muallum pan hi, tuate Siamah Tong San, amah bel Lai Siangtho sang manin ah, tun ko tawh a sem khawm hi. Halleluiah. Lungdam ei. Topa mimal kim hong zatnate, biakinn ngahnate, kei pen nasepnate tawm hong gen hing. Thungetna na mitkhau ah mu thei ding, tua deih manin ah tuni tawm hong gen suak hing. Halleluiah. Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua manin ah tuni in ah, a zom pai ni in ah tua itna veina i neihteh na kisem thei pan hi. Tua veina in ah i haksatna i thuak khong pen hong phawksak lo hi. Halleluiah. Tua itna in ah na hong sasak lo in ah piakkhiat zong hamsa sasak lo hi. Halleluiah. Leitawi bang kila ngam liang hi. Tua itna in ah mawhna zong selin thupha piangsak hi. Amen. Tua lainatna a nei kim Topa mimal kim thupha hong pia khin zo hi. A nei kim in Topa in eite Jesu Khrist hong pia khawm khin zo hi. Tua lainatna nasep a sem ding bekte hi hang. Amen. Tua manin pawlpi in ah mission nasepna khawng ka muhte, Siapa in hong gen takteh tha ngah lua hi. Tuni-in ah ei minam bek hi lo-in ah minam dangte lakah Pasian thu gen cih pen nasia mahmah, nasep hoih mahmah. Topa in eite Pasian lungtang ahi, Pasian lainatna, Pasian lungtang, Pasian deih nasep a semte hi hang. Amen. Tua manin ah i nuntakna sungah Lai Siangtho mun khat, Timote masa a lian 5 a neu 8na maw? Tuni-in ah hih thu tawm lainatna i neih dang, Pasian in i innkuan sungah, i veng i paam ah, ei meltheih sungah lainatna i deih ding Topa in hong deihna. Mi khatpeuh in ama tanaute a diakdiakin ama innkuanpihte a vaknop kei leh amah in upna thu a nial hi a, thu um lote sangin a siazaw lai hi. Hih Lai Siangtho na mu ngei na uh a? Kei bang ka muh kum khat khawng hi pan de ve. Mu in a hiang tua zahta feel kha lo. A hiang hih pen tuni-in ah i innkuanpihte a piangthak nai lote i vei luat ding Pasian a deih hi. Amen. Khat veivei kigamla i ciangah zong kivei thei lo ding hi. A hiang Topa in deih ngiat hi. I vei kei leh thu um lo mite sang bang ci a hia? Tua ci mawk e, siazaw hi ci mawk. Tuni-in ah eite i u i nau i sanggamte i vei kei leh, ua, evangelist khat in hong veisak ding baih tuan lo ding hi. Kuan hong veisak ding, kuan thu hong ngetsak ding? Tua manin ei mahmah vei ding. Tua manin ah ei mahmah in ah tuate adingin ah thupha bawl ngiat ding, itna lakkhia ngiat ding. Amen. Eimah kudai mah in ah i sep hi teh, tua i nu i pa i sang i unaute in, i veite in tungah Topa na sem a, Topa hoihna hong mu pan ding hi. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. Tua manin ah tuni-in ah teci panna tawh tuni-in hong khup nuam ing. Keu zong Pasian in ah thupha hong pia in, ka unau in ah Pasian thei napi in, ka unau sung uah khat Thang Khek cih pen a thei zong hi a tampi om kha ni in ah, Malaysia Hangkaw ci-a min a ngah khat hi. Tua zah dong cianga zu le sa tawh thumvei bang zato tungah a si dektak. Ka vekpi uh ah ka nu a dam lai pekah a vei thu a ngetsak. Tua pen thu um mi khempeuh siate bang a thei lo om lo ding. Tempi ah thu kingetsak. Kikhel thei mahmah lo. Zangkong tungsuk in ah thu ngetsak kei, piang thei mahmah lo. Tawmna teh en kem zo lo. Innsung na tawm a tawng cian thei. Tua hi tak cianga i mahmah kei in ah Mali pai leh heu a hoih deuh tam, mi gam mi lei ah ci-in ah lametna lianpi tawh ka tunu khat uh tawh, tun amah pel Norway ah tung in ah ka tunu amah tawh pai dinga bawlsak in. Tua leh a tua nizan pen a man thei pai nuam lo e ciang mundang a nang giak. A zingsangte Mali pai ding pen kizong thapa ya mungin thei dawn. Naupang lai pian ve. Nuteng kikhawm ya. Aw, pakam nu, nuvungte om le thei tawn ah. Uniangpite kiangah nang giak. Thei pak lo zong thapai. Tua lai pan phawng in ah kanin sam ke in zol pia zol, tua ka tunun zol in ngah bilbel in tua tawh vanleng kuan tungin pai bilbel. Tua tawh Mali tung hong kikhel thei tuan lo, kum tampi tak Mali ah minthang lua kei za Hong Kong ah e. Lamdang ka sak uh pen mi itna ngah mahmah hi ve. Thu hong i ngetsakna thupi dan maw? A hoih lo cia, sia cia hong ah i gengen hang amau pen a tana gige khat om mawk e. Tua in ah a pute, a nasepna pute mawtaw hawlsak in ah paikhia in ah a ciah lamah luam sungah kia. Amah bangmah ci lo bilbel in amah paikhia in ah a mawtaw nusia in aman taisan. A pute kiang gen nawn lo. Tua pen a pute in kan kik in bangmah ci kei nung, hong pai kik in ci sam nasem ding a. Tua zah dong ciang a tua bang nuntakna zu hong ne a, a mawk um mawk hang min ngai thei mahmah hi. Tua zah dong a mi lamdang khat hi in ah thu ngetsaksak in. Tua leh tu Philippines ah conference pai ding, tua pen bangbang hi zong i ciah lam ciangin ah bang ni cin ka lawmnu tawh Malia bangin vei takpi in ah tua sanggamnu Kuthi Niangnute inn ah sam in ah tua lai thu ngetsak. Thangkhek, na kikhel nuam hiam ci. Tuak ciangah tua leh thu ngen ing ci. Thu ngen. Tak ciang ni khat man zingsang ciang ling ziahziah. Ci nang thei lo, mekmek, kam thei lo. Nui a zun ah hong ngen hi mawk. Bang cih ding cin bia thawl khat leisak. Tua khit tak hong kam. A zingsang te ling leuleu, pia leuleu. Tuate kam pan leuleu. Ni thum bang tua ci mawk. A hite leh hong suai leuleu ding a bang ci mawk ding. Thu ngen. Tua cianga a ni nga khawng cianga an hong duh thei, buhcim duh. Hai hoih tuak ei ci. Buhcim huansak in ah hong ling nawn lo. Ni sagih khawngte hong dam ta. Halleluiah. Amen. Tua zu panin suahtakna Topan hong pia lian hi. Amen. Tua takte nuam lua. Humsel nipi khat sung koimah pai lo, amah tawh om cip. Tuate kei pen khana thu ngen deuh a, vungpi ka zin pen aman zol thei ahih ciang amah tawh omsak in ah, aman a hi thei lo, vak ding cin vakpih. Ka lawmnu sum pia vet lo ka hih cianga, zu leinak zong aman nei lo ahih cianga vakpih pong in ah, zu a lei ing ciang a nget le sum nei lo ahih cianga bangmah nei lo hong ciah kik. Ni nih khawng tua dan a kipei kei. A hiang Pasian in na hong sem in ah, tua lai panin ah hong duh nawn lo in, tua le humsel hong zui in ah, kha khat dektak Malaysia tamin kithuah in ah, tua panin ah amah hong suakta lian in ah. Amen. Tua takte Kanaan mawtaw hong hawl hi. Halleluiah. Kanaan mawtaw hong hawl in ah, tuate keu ciah, ka ciah uh tak cianga zi deih ing, zing khak in hong puak in ci mawk. Nua leuleu a. Bang ci ding ci buai lua. Sanggamte kiang zong gen. Ka lai sai a tu bang kikhak sei ziau lai lo a maw tawh ci. Thu ngen ngen in. Tua le lamdang khat, Lai Siangtho sanga, sangkah khuapihte khat pen, Sunday school zong, ahi zong, inn lam ciah nuam keng in ah, mission lam hong hi zong nasep khat peuh om leh, hong semsak un, biakna hong huh nuam ing ci. Ka lai sai kingai hong pai o ci. Inn ah tamsak in. Tua le dik ta ngei ei, hih sia lo hi lo maw, vungpi nang na gen dia ci. Ci cin, ci cin, ci na. Tua le sanggampa Sangkhek Malaysia um in ah, ama zi deih hi in ah, cin hopih ding cin ah. Ta ma hong kihoho in ah, hong lem in ah, phone kiset in kiho in ah, lawmpan pen. Amah min Seihno in. Seihno ing sum hong sak ing, amah na pia vo. Ci lian, ko bang sum ngah lo. Lem lua, a sempih lua in ah, a sum khakna tawm dai dek a amah kiang tung. Keu a inntekte bang ngah lo. Ong tuaiten ngah lo. En, tu teng tawh, Malaysia a pai theih nang lei taka vaihawmsak in tua tawh pai in ah, ong kiteng, Pasian in ah, a kum uh, kum 20 dektak phial a kikhai in ah. Tua pen, bangci peuhmah ding hi pen. Seihno pen Malaysia tung in ah, a tun khit bek in ah, nusia pah le zong ei, min sia lo ding uh a, ka unau a, tua la ngaihsun kawm in hamsa sa lua, puak in ka paisak uh leh, na tuci lo in ah, lawmpa pen Kanaan home cell teng ahi zong in ah, gamdang a pai ding teng ahi zong ah, phone number a nei zihziah ahih ciang a, nupi nungak honpi khat a nei ciang a, lawmnu pen na om thei lo in, tua nungak teng nupi teng phone min khempeuh na phiatsak. Na uantu lua. Na phiatsak, lawmpa na sa, cupu ding kong sem thei nawn lo. Bang hang Thangkhek phone set lo na hiam, bang hun pai ding na hiam? Aw, pai ning ei, pai ning ei. Na phone number tu mansuah kha ka hih ciang a, mu lo lo ka hih ciang a, ci pong mawk in ah, lawmte innkuan ah pen kingai lua, na kifaih kei. Halleluiah. Kum bang zahzah kikhai leh Pasian itna na gawm takte lamdang hi ei. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah itna veina na sem hi. Halleluiah. Ka nupa un thu ngetsak mah ung, a ngal ngetsak mah ung, a ngei a nong ngetsak mah ung. A yang tua ngetsak bek tawh pai ngiatin, ama kiangah ompih ngiatin, thu ngetpih ngiatin, a ci hong meksak ngiatin, vaksak nawn lo a deihtakah ka kin uh takteh, aman zong tua a lungsimah kikhel nuam ahih manin, aman zong hong nialin tua zawhna Topan hong pia hi. Amen. Tua ahih manin ah tunin i sepnate, i thungetnate zong hoih mah. Kudai a sem dingin Topan hong deih hi. Amen. A kuankhia ngiat ding Topan hong deih hi. Halleluiah. Na neihsa tawh zong kuankhia in. Halleluiah. Na pumpi mahmah tawh zong na hih theih bangin semkhia in. Topan hong lawhcingsak ding hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah veina, lainatna Jesu kiang pan hong pai hi. Tua Jesu lainatna i sungah Jesu i neih tak ciangin tua i nu i pa i sanggam i unau Pasian a thei thei nai lo, a piangthak nai lote i veina tungtawnin, i sepna tungtawnin, i piakkhiatna tungtawnin, zu, i piak sunsun sum, i love gift i khak sunsun zu in bei ta mah leh ni khat ni tak kikhelna nei zaw lai uh hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah itna khahkhia in pia lel ni a ci nuam hi. Amen. Pawlkhat in ah tua pen a zu nek pihpih, ahih kei leh tua man, tua cing a zang ngawh pen ah nuntakpih kei cin hi lo hi. Itna khahkhia in piapia in hong nang zo lawn lo ding hi. Halleluiah. Na itna a muh takteh amau a nuntakna uh Pasian tawh hong kipom ding a, amau nuntakna hong kikhel ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu hong itna, tua lainatna a nei khempeuh Pasian ei hong it mah bangin i sanggam i unaute, Lai Siangtho in zong ci, i mipihte i huh kei leh, i mipihte i van kei leh thu um lo mite sang thu sia zaw hi ci. Tuni-in ah van ngiat ni, itna khahkhia ni. Leitung i nuntakna sung, leitung i nuntak sung i sep ding a lianbel Pasian hong piak pen tua itna khahkhia ding hi hang. Amen. Halleluiah. Tua bekin vantungah i kenpih ding hi. Leitung luah ding, leitung ngak ding om khang. Hih biakinn zong a luah ding kuamah om khang. Halleluiah. Amen. I tu i taten, generation ten a banban in luah ding hi. Ei pen paipai ding hi hang. Tua ahih manin ah tua i paina munah i kenpih ding, i nasep ding a lianpen le Pasian hong vaikhak a lianpen in ah Pasian a thei lote a theih nangin ah tunin tua itna laigil tawh, veina tawh na sem ni, piakhia ni, kuankhia ni ci-in ah tuni-in ah i sepsa ahih banah tuni-in ah mission India hi zong, Bangladesh, Nepal hi zong, no, tu dak ciang ah Kawlgam hi zong i sepnate Topan hong thukimpih lua hi. Amen. Topan hihte tungtawnin na innkuan sung hong puah lai ding, na inn sung puah lai ding, i tate sung puah lai ding. Bek tham lo, i sanggam i unau a om lai leh tuate zong semkan lai ding hi hang. Halleluiah. Tunin Topan hih pawlpi, Hosanna pawlpi, leitungah hong zang nuam, thupha hong pia nuam, Abraham-te innkuan Topan ah Abraham thupha i vekpi in hong sangsak nuam, i Topa minthanna ngah tawntung ta hen. Amen. Tua tawh ka hun hong mansak ning, siannu, la hong sau le maw. Khutbetna tawh muak ni. Lungdam e.